Te Māngai Pāho making it rain. Ko te If you want to win $10,000, all you have to do is make a Waiata Māori video. Let me explain. This year for Te Wiki o Te Reo Māori and Mahuru Māori, Te Māngai Pāho want you to celebrate our Māori music. You could sing a cover. Kia ora. Kia mau ki tō keko, kia mau ki taku whānau. Kia ora. Compose an original. Ehara, ehara, eh, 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 ehara. Or you could do a lip sync video. Anyone can do this. All it has to be is 100% reo Māori and Nick Live Creative. While celebrating our Māori music all at the same time. Nā reira, kia kamakama e hoa mā, rehe ko! Ti, ti, hi, ti, ti ake, ha, hoki rangi ake.